sicela egameni lakhe. Haleluya. Uzawusenzela. Haleluya. Amen. Anganyenzi ngoku. Haleluya. Kodwa uzawusenzela yena. Haleluya. Haleluya. Amen. Ekhona ingqondo ndikulibala phofu bengicinga ukuba uzawudaza apha enkonzweni. Haleluya. Haleluya. Qha into endiyibonayo buya busengezeleka. Haleluya. Amen. Uya emane engqini apha kum WhatsApp. Haleluya. Haleluya. Manje ngithi uyazifumana nje weekend waye ungasenkonzweni. Haleluya. Haleluya. Ukhona usisi lo wasemzini wami beke wamane echapha apha enkonzweni apha ngakuthi sisinozi umosebe ngumuntu obefuna umsebenzi. Okokoko mane simthandazisa ke mane sithanda emesiza nalapha enkonzweni. So apha eqaleni konyaka uye wafumana umsebenzi. Haleluya. Uthi yho ndafumana umsebenzi waqala wathi umlungu ndikufune 1 day. Uzamane usiza ngoLesihlanu kuphela. Uthi waqonda okay akanangxaki silonga seza banento engenayo. Uthi wathi mangeza ugoduka ngalamini walamlungu hayi mani za ngoLesihlanu nangoLesithathu. Haleluya. Haleluya. Wathi xa iphinde buya ngoLesithathu walamlungu hayi mani khawuzive iveki yonke. Jesus.